Hei, Ulja on siin. Nüüd BMW X5-st ehk Frillisest on juba päris palju videoid ja et asi igavaks ei lähe, teeme siia kohta väikse pausi ja lähme edasi autopersooni loo number 7-ga. Seekordne autopersooni lugu, autopersooni loo peastaar on mul tegelikult isegi olemas, aga ma ei ole tema lähedal, nii et tänane video tuleb siis jälle toast. Senikaua kuni intro jooksis, ma otsustasin ümber. Lähme Tallinnasse vaatama seda autot. Seal ta on. See on siis minu 1988. aasta Audi 80. Praegu näeb ta küll suhteliselt õnnetu välja, aga mitte kauaks. Hakkame seda päästma. Siin kapoti all ilutseb 1.6 diisel, vabalt hingav, 40 kilovatti loom. Tänu sellele suurele mootorile, mis tehasandmete järgi 22 sekundit 0-100 läheb ja fakt, et ta oli madaldatud, kui ma ostsin, siis vahepeal olen kutsunud teda Low and Slowiks. Aga tema nimi on Kirsika, mille ta sai oma ilusa punase värvi pärast, mida praegu küll eriti näha ei ole, aga siis kui korda saame, siis on. Need meeletud 40 kilovatti surutakse esiratastesse läbi 4-käigulise manuaali. Auto seis hetkel on suhteliselt õnnetu. Nagu näha, spidoblokk on ilusti armatuur laua peal. See sisu siin hallitab, sest et ta on umbes 2 aastat äkki seisnud. Aga nagu ma juba korduvalt olen öelnud, siis teeme korda ja paneme ta sõitma. Nüüd selle Low and Slow unistuse ostsin ma 2018 aasta septembris ja alates sealt momendist väga palju muresid ei ole olnud. Ainukesed 2, mis mulle pähe torkavad, on see, et eesmine mootorikäpp kukkus, selle polt läks pooleks, kukkus vastu Geneka jahutustiivikuid, hakkas ilgelt tundama. Ja siis ükskord läks üks veepumba siis lõdvik, nii et kõik minu jahutusvedelik tõmbus maha. Peale selle erilisi probleeme siin ei ole olnud. Jah, ta on saanud mingisuguseid rattalaagri vahetusi ja nüüd on plaanis ka siis üks suurematest asjadest on kõrgsurvepumba taastamine, aga muus osas ta on üldjoones ikkagi ilusti ja hästi sõitnud. Lisadest on see auto suhteliselt blankline. Mul on olemas originaalraadio, küll aga selle antenn on kuskilt põhjalt katki, nii et mul on siin kassett auks, et saaks oma muusikat lasta. Peale selle on mul tagaklassi soojendus, mis vist ei töötanud ja tagumised udutuled. Ja põhimõtteliselt ongi kõik. Mul ei ole isegi mitte sigareti süütajat, kuna see on nii vana auto.
Veel üks asi varustuse kohta, nagu me näeme, meil on jahutusvedelikupotsik ja pidurivedelikupotsik, aga mida ei ole, on roolivõimupotsik. Sest et see auto on nii vana, et sellel ei tulnud tehasest roolivõimu kaasa. Nüüd üks asi, mis mulle selle auto puhul väga ei meeldi, on need tiivalaiendid seal. Eelmine omanik, kui ta ehitas seda autot, ehitas laiad plekkväljad alla. Ma arvan, et ma näitan siin kohas ilusa pildi ka, kui laiad need tegelikult olid. Ja et paremini välja näeks, siis ta pani ka tiivalaiendid, mingisugune lihtsalt neetis külge ja minule isiklikult need ei meeldi ja pole siiani neid veel küljest ära võtnud ja ega väga julge ka, ei taha teada, mis seal all on. Nüüd alates aastast 2012 või kuskil sinnamaale on Maanteeameti järgi selle auto läbisõit hõljunud 344 328 juures. See on püsinud suhteliselt muutumatu. Ja nii palju, kui ma tean, siis auto mingi aeg tõesti seisis, kuid tegelikkuses see speedomeeter enam kilomeetreid ei loe. Mis on tegelik läbisõit, pole õrna aimugi, küll aga mina olen sellega julgelt mingisugune 20 000 maha pannud. Sellel autol on ka 70-liitrine paak, mis on hästi tore, sest et kui ma panen paagi täis, ma võin maa lõpuni sõita või maa ääreni ja tagasi ka, sest et selle autol on ulmeliselt väike kütusekulu, nii kaua, kuni vähemalt kõrgsurvepump ei leki. Nüüd võib-olla see ei olnud kõige ülevaatlikum video Kirsikast ja seda võib-olla kahel põhjusel. Nimelt ma pole 2 aastat temaga sõitnud, pole tema käekäiguga väga kursis olnud ja selle tõttu võib-olla ma unustasin mingisugused asjad rääkimata. Ja teine põhjus kindlasti on see, et lisaks sellele persooniloole, ega ma siis ainult sellepärast siis Tallinna ei läinud. Et tegin samal ajal veel ühe video, mis on siis kohe järgmine video, mida te näete. Praegu läks edasi, küll tulevikus tuleb parem, tuleb rohkem infot, tuleb rohkem tegemisi ka Kirsikaga. Kui sulle meeldis see video, sa võid panna like'i. Kui sulle meeldis Kirsika, meeldisin mina, meeldivad mu videod, mis ma teen, sa võid julgelt ka subscribe'ida minu kanalile, et olla kursis siis ka kõikide minu autoseiklustega. Kommentaariumisse võid sa kirja panna tere Kirsika, et äkki Kirsika võtab siis ennast kokku, või pigem mina siis võtan ennast kokku ja teen ta korda, saan sõitma ja teen ka ülevaatuse.